cabane au fond du jardin. Moi j'y vais quand j'ai besoin. C'est un charmant petit trou, tout entouré de cailloux. Il y a des mouches qui bourdonnent et des abeilles qui frelonnent. Mais il n'y a pas de tout à l'égout, alors on fait sur les cailloux. C'est un charmant petit coin, ma cabane au fond du jardin. Elle trône tout au bout d'un chemin plein de cailloux. Il y a un arbre juste à côté, c'est pratique pour s'essuyer. Si c'était un acacia, avec les feuilles on pourrait pas. Elles sont bien trop petites, et les épines ça irrite. Même les dames l'aiment bien, ma cabane au fond du jardin. Accroché au clou rouillé, il y a du journal déchiré. On est constipé, on le lit pour patienter. Pour se laver le derrière, on file jusqu'à la rivière. Elle est pleine de cailloux qui dansent, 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 dansent dans les remous. Elle est belle comme le matin, ma cabane au fond du jardin. Ma cabane au fond du Bosphore, dessus y a marqué pousser fort. Mais ce n'est pas très pratique, surtout en cas de colique. Pas facile de s'accroupir sans que vous arrive le pire. On peut glisser dans le trou et là on s'en fout partout. Ah, ils sont vraiment pas très cool, les chiottes à la turque d'Istanbul. Ma cabane au fond du jardin, je lui dois tous mes quatrains. Dès que j'y pose mon prose, immédiatement je compose. Mais ce coin de paradis, un jour ou l'autre sera détruit. Et je ne reverrai plus mes belles planches vermoulues. Elle sera l'objet de mon chagrin, ma cabane au fond du jardin. Et même si on la détruisait, je l'aime et je l'aime et je l'aimerais tellement.